Kedamtang Therepo niphai kethom arni Saphapani Thekong Ingti Kathar arong along Mendu Lendu kecho. Karbi Karbak atum hako pen nonpu anta Mendu Lendu kecho padoponbomlang. Laso ateng pen pachetongdunsi kedamtang Therepo niphai kethom arni Saphapani Thekong Ingti Kathar arong don 16 arong asar Hiki Kathar ahem along Mendu Lendu kecho asai dengponlo. Labangso amei kedo-un ahut, labangso arong along ningkan esek pen kadokave keklempon nangji, kedampon nangji asai, keso ke-un-e ahut kacherapon nangji abidi sore heihui setame chingvaipon. Lapen anparta kecharli anat kepaprangpon nangji abidi sore heihui kachethan chemun setame padopon. Labangso amei ingsamjin pen padoponsi kadokave rong isi arnam angno ahirjume chohang pen pajutpon pamelo. Langchithing pen Subhas Terang, Karbi Anglong Live.